Na laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ha riwayat hi Abi Hurairah, na asubu siya sin hambuuk tau. Laung sin hambuuk tau, قيل يا رسول الله، أي النساء خير؟ Laung niya, "Ya Rasulullah," laung sin tau yaun, "unu laung niya in babai labi marayaw?" Atawa laung niya, "Unu in babai pagiyanun babai marayaw?" Hati niya babai salih. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, التي تسره إذا نظر. In babai marayaw pagiyanun, amu in bang mu siya, bang siya laung niya pandangun, kitaun sin bana niya, humayang laung in bana. Humayang in pangatayan sin bana. Iban makuyag in bana mag-atud kaniya. التي تسره إذا نظر. Amu in babai. Ini babai marayaw, amu in makapakuyag ha asawa, ha bana, bang siya aturun sin asawa bana niya. Hati niya aturun siya sin bana niya, biya' makuyag in bana mag-atud kaniya, mayta'? Pasal bang siya aturun sin bana niya, pagkita' niya ha bana niya, uyuman niya isab sin uyum lapat takuan. Uyuman niya isab in bana niya response, amu in response niya tuud yan. Hiyatud niya pa bana niya. Amu in awn kakitaan sawa ay muka pa bana. Awn kakitaan dayn duun sign of love, laung sin bahasa. Awn kakitaan dayn biya'. Hati niya, amu in sawm-bibi sin asawa pa bana. Ha atud sadja sin bana pa asawa, makuyag mag-atud in bana. Mayta'? Sa' laung niya, "Masha Allah, in asawa ku ini, ha lawm sadja smiling face. Makarihil tuud kakuyagan kāku'." وتطيعه إذا أمر. Hikaruwa sipat sin babai marayaw pagiyanun, ha iyasubu sin sahabat yadtu Rasulullah, amu in magtaat laung niya kaniya bang niya raakun. Laung niya, "Rang, okay, lumagmak, kau rin aku laung makatindug ba? Timpla na makita' laung niya kahawa." Aw, laung niya, "Rang, unu, butangan ta pa Coffee Mate, kita' mu." Baba kaw, laung niya, "Rang, butangan ta Coffee Mate. Bang sapantun in pangayuun mu tea," laung niya, "Rang, timpla pa kita biya' shy yan, tea." Laung sin bahasa Arab, timpla kita shy. Laung sin asawa, "Baba kaw," laung niya, "butangan ta lemon. Baba kaw," laung niya, "ganapan ta kuwan. Baba kaw," laung niya, "sukalan ta sin gula." Sin amu in biya' tunup, laung sin bahasa. Hati niya, ampa na, in piyangayu' niya hambuuk da tea. Laung, "Hinang kita pa tea. Wala' yan sukali. Ay, wala' yan butangi lemon. Wala' yan sukali sin amu in kuwan." Hati niya, palimu sin tunup. Amu in gula. Sa' giyanapan na sin asawa, siya na mismu in nagpasarap, nagpalimu sin amu in tea. Wala' nagsunglut, wala' imiyan. Inda' kus bisa min laung niya, di' kita nagbukas ini, isab kaw laung niya makahinang. Di' na kaw laung niya makatindug. Mabukat na pagkaru laung niya in bulik mu. Wayruun na tau bichara. Gam mig dayn ha hinang, awn hihinang, hari sin bana, misan na aku magtimpla tea, misan nagdarakdak, taat kaw laung niya, "Rang, karay. Pawasa sadja aku, hinangan ta kaw, mabaya' kaw laung niya sin biya' ini. Mabaya' kaw sin biya' ini, mabaya' kaw laung niya magtupas. Malingkat in piyangayu' mu tea." Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in babai pilihan, amu in magtaat bang siya raakun sin bana. Allah. Magtaat bang siya raakun sin bana. Hikaruwa sipat. Hikatu niya, ولا تخالفه في نفسها ومالها بما يكره. Hikatu niya, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in babai marayaw, amu in di' siya sumulang ha bana niya, ha hajat sin bana niya ha baran niya. Iban ha hajat sin bana niya ha alta', piyatau duun kaniya bang mangayu'. Amanat duun kaniya, bang sin bana laung niya, "Rang, awn kari nun sin sili pagsukay." Natukbalan mu na 100 pilak. Malingkat in pagsukay, 7 pilak na. Laung niya, "Mayta' 100 pilak?" Laung niya, "Pamili ku isab in manga mainum-mainum. Atawa in manga arakala'," laung niya, "makasipa' kaw kamatis. Awn da man in pagbayad." Di' na. Yadtu, tiyu-tiyu 100. Biya' diin naman kaw tiyukbalan manga 1000. Masha Allah. Wallahi, mar'atun salihah. Amu ini sipat sin babai siyabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam.